Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa an Ibnil Barra ibni Azib radhiyallahu anhuma, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, al muslimu idza su'ila fil qabri yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, fadzalika qauluhu ta'ala fi surati Ibrahim ayat 27. Qauluhu ta'ala, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Muttafaqun alaih. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah. Leq kajian siq wah liwat, leq hadis siq ke-15 dengan leq Babur Raja niki, siq dateng piran dengan leq Muaz bin Jabal, siq menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq waktu niki ie naik sopoq keledai niki, kemudian ie berboncengan niki dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sopoq sahabat siq sangat luar biase keintelektualan ilmune siq aran Muaz bin Jabal niki, Bapak Ibu. Maka leq dalem hadis siq wah liwat niki teceritaan tentang hak Allah Subhanahu wa Ta'ala leq para hambane. Maka hak Allah Subhanahu wa Ta'ala leq tiang pelungguh sebagai hamba niki adalah ayya'buduh piran. Bahwa tiang pelungguh mengabdi, menyembah hanya tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Kemudian, tiang pelungguh tidak mempersekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Kemudian, hak hamba niki atas Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Allah ndeq negen menyiksa niki hamba siq la yusyriku bihi syai'a, siq ndeqne berbuat syirik, menjadikan araq tandingan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Niki hak Allah leq hamba niki. Nah, ketika niki, Bapak Ibu, ie ampunne bebase Muaz bin Jabal, "Ya Rasulullah, afala ubasyirun nas? Apa bolehkah saya beritahukan kabar gembira ini kepada semua orang?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan jawaban, "La tubasyirhum fayattakilu." Janganlah kalian berikan kabar gembira kepada mereka, karena mereka nanti akan bergantung kepadanya. Nah, niki pade maraq hadis siq wah liwat, Bapak Ibu, leq waktun te siq berbicara tentang kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki. Sehingga araq amal-amal ibadah siq lain niki. Dalam arti ndeqne terfokus leq napi amalan siq sekeq niki, sehingga miaq tiang pelungguh untuk bergantung hanya ie doang niki. Padahal amal-amal ibadah siq lain masih lueq niki. Nah, niki ie siq terkait dengan hadis siq ke-15 siq araq leq dalem Babur Raja niki. Kemudian hadis siq ke-16 mangkin niki dateng dengan leq Barra bin Azib radhiyallahu anhuma. Mudah-mudahan Allah meridai keduanya niki. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, al muslimu idza su'ila fil qabri. Sopoq dengan siq muslim, Bapak Ibu, amunah ninggal dunia niki, teme leq dalem lahat niki, dalem kubur niki, maka gen teketuan niki tentang kalimat-kalimat siq tesebut dengan kalimat tauhid ataupun persoalan-persoalan siq berkaitan leq dalem kubur niki. Sehingga soalul qabri niki adalah hakun. Pertanyaan-pertanyaan siq araq leq dalem kubur niki benar araqne niki. Nah, ketika Sopoq hamba Allah siq berpindah jasadne lengan leq dunia niki menuju alam siq kedue. Alam siq ketelu niki siq tesebut dengan alam barzakh, alam kubur niki. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ngutus dua malaikat, al malakanil muwakkalani bika, siq tesebut dengan Mungkar wa Nakir niki. Maka leq waktune siq tiang pelungguh niki temakoman niki leq sopoq kuburan, lalu para jamaah, bapak ibu, wah meninggalkan tiang pelungguh niki, terutama siq mama niki siq menganter jenazah sopoq hamba Allah siq temakaman leq sopoq makbarah niki. Maka setelah bapak ibu niki meninggalkan makbarah niki, saat nikilah ia dateng dua malaikat siq aran Mungkar Nakir niki, siq gen beketuan tentang sai siq tiang pelungguh sembah niki. Kemudian siq berkaitan tentang syahadah maraq siq beruq niki. Namun siq pertama niki, siq ketuanan niki siq malaikat Mungkar Nakir niki adalah man rabbuk, tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai Tuhan tiang pelungguh niki? Ia ampoq tiang pelungguh niki bejawab, "Allahu Rabbi." Niki, "Allahu Rabbi." Walaupun bapak ibu tiang pelungguh ndeq ne gen apa biasa umpama mengucapkan kalimah bahasa Arab niki leq dunia niki, laguq jemaq. Ketika tiang pelungguh berandangan dengan dua malaikat Allah siq tesebut dengan Mungkar Nakir niki, pasti tiang pelungguh gen mengalami pertanyaan-pertanyaan siq mbe maraq tesebutan siq araq leq dalem talqinul mayyit niki. Kemudian pertanyaan siq kedua niki adalah, "Wa man nabiyuka?" Sai nabi tiang pelungguh? Maka dengan gamblang tiang pelungguh memberikan jawaban, "Muhammadun Nabi." Nabi Muhammad adalah nabiku. Selanjutnya, peketuanan siq ketelu, bapak ibu niki, "Wa ma dinuk?" Niki tentang agama siq tiang pelungguh anut niki. "Wa ma dinuka?" Apa agamamu? "Al-Islamu dini." Niki sebagai jawaban tiang pelungguh, bilisanin fasih wa i'tiqadin sahih niki. Dengan lidah siq fasih, kemudian keyakinan siq kuat niki. Ia ampoq bareh niki, ayat niki, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qauli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Niki sebagai pengukuh siq merupakan hujah siq dateng lengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bapak ibu. Kemudian pertanyaan siq selanjutnya niki, "Wa ma kiblatuk?" Apa kiblatmu? Artinya, mbe arah tiang pelungguh leq dalem tes menjalankan sembahyang niki? Menghadap mbe tiang pelungguh? Ia ampoq tiang pelungguh jawab niki, "Al-Ka'batu kiblati." Bahwa Ka'bah niki adalah, ialah taoqte siq menghadap niki. Kemudian, "Wa ma imamuk?" Sai imamte niki, bapak ibu? Tentu Al-Qur'anu imami. Al-Qur'an nikilah siq teturunan tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie siq jari ikutan tiang pelungguh niki. Kemudian, "Wa man ikhwanuk?" Sai semeton jari tiang pelungguh niki? Maka tiang pelungguh pun menjawab, "Al-muslimuna wal mu'minuna kulluhum ikhwani." Dengan siq muslim, dengan siq mukmin, selapuqne adalah semeton jari tiang pelungguh. Nah, niki ye pertanyaan-pertanyaan siq ketuananne niki siq dua malaikat niki tipaq tiang pelungguh ketika tiang pelungguh araq leq dalem makbarah niki. Nah, niki ye makna al-muslimu idza su'ila fil qabri. Seorang muslim apabila ditanya dia di dalam kuburnya, "Yashhadu an la ilaha illallah." Niki jawaban man rabbuk niki, Bapak Ibu. Tiang pelungguh bersaksi bahwa ndeq naraq Allah siq gen tesembah kecuali hanya Allah si Maha Agung, Allah si Maha As-Samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nikilah ie kata syahadah siq tiang pelungguh jadikan sebagai jawaban ketika tiang pelungguh teketuan sai Tuhan dikaji niki. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nah, niki sebagai jawaban, Bapak Ibu. Fadzalika qauluhu ta'ala. Maka yang demikian itu, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman niki, siq araq leq dalem surat Ibrahim ayat 27 niki. Yusabbitullahu alladzina amanu bil qaulis sabiti. Yusabbitullah, Allah menetapkan niki. Allah mengukuhkan keyakinan tiang pelungguh sebagai orang-orang yang amanu, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan napi niki? Bil qaulis sabiti, dengan ucapan yang kukuh maraq siq beruq niki. Man rabbuk? Allahu rabbi. Wa man nabiyuk? Muhammadun nabi. Wa ma dinuk? Al Islamu dini. Niki keyakinan-keyakinan siq tiang pelungguh apa jariang sebagai jawaban ketika malaikat Mungkar Nakir siq ngetuan tiang pelungguh leq dalem kubur niki, sehingga tiang pelungguh bersaksi dengan syahadatain siq beruq niki. Yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan, mengukuhkan dengan siq beriman bil qaulis sabit, dengan ucapan siq kuat, ucapan siq kukuh niki. Napi ucapan siq kukuh niki? Bil hujjati wal burhan, yaitu dengan hujjah, dit alasan-alasan siq hak, alasan-alasan siq bau temenaran niki ketika tiang pelungguh menjawab pertanyaan daripada dua malaikat Mungkar Nakir niki. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika tiang pelungguh mengucapkan yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, Allah menetapkan, Allah menguatkan, Allah mengukuhkan tipaq tiang pelungguh siq beriman niki dengan bil qaulis sabiti, dengan ucapan siq sangat kukuh, fil hayati dunya wa fil akhirah, baik ketika tiang pelungguh masih idup leq dunia niki ataupun ketika tiang pelungguh meninggalkan dunia ini untuk menuju satu alam yang sangat panjang yang tiang pelungguh jalani, yaitu perjalanan menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq dalem hadis niki pun, Bapak Ibu, menjelaskan tentang inayatullah niki sebenarnya. Pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala bi ibadihil mu'minin. Pemeliharaan Allah leq hamba-hambane siq beriman niki. Mbe taon tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki? Pertama, tentang terpelihara daripada azab kubur niki. Kemudian siq kedua, terbebas masih lengan leq azab-azab dunia, terbebas masih lengan leq azab-azab akhirat. Niki merupakan inayah, pertolongan siq dateng lengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala nyebutkan, "Yusabbitullahu alladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah," niki merupakan inayatullahi bi ibadihil mu'min. Pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap para hamba-hambane siq beriman niki. Maka ketika tiang pelungguh alladzina amanu niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan tiang pelungguh terbebas lengan leq azab kubur, terbebas lengan leq azab dunia ataupun akhirat. Maka niki adalah khairu ma fussira bihi kitabullah. Niki adalah bagian lengan leq sebagus-bagus napi niki siq tejelasan ie leq dalem Al-Quran. Maka Al-Quran menjelaskan leq ayat surat Ibrahim ayat 27 beruq niki, Bapak Ibu. Allah menetapkan keyakinan tiang pelungguh niki. Allah memberikan inayah, pertolongan, bantuan tipaq tiang pelungguh ketika tiang pelungguh araq leq dalem alam kubur niki dengan menjawab pertanyaan-pertanyaan Mungkar Nakir niki dengan hak. Niki, dengan hak, dengan sebenarnya niki. Walaupun maraq siq beruq, niki tiang pelungguh ndeqne tao umpama berbahasa Arab leq bumi niki, laguq jemaq Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang tiang pelungguh niki, lidah niki jari lidah si sangat pasih niki, bilisanin fasihin wa i'tiqadin sahih. Dengan pasih tiang pelungguh menjawab pertanyaan-pertanyaan dengan leq dua malaikat Mungkar Nakir niki. Kemudian keyakinan si kukuh, si tekukuhang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila niki tiang pelungguh sebagai dengan si beriman niki. Maka nikilah khairu ma fussira bihi kitabullah. Maka nikilah ia si tejelasan, sebagus-bagus penjelasan niki si araq di dalam kitabna Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni Al-Quran niki. Kemudian huwa kalamu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maraq nika masih adalah sabda baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki adalah khairu ma fussira bihi. Sesuatu si paling bagus niki, si memberikan penjelasan adalah kitabullah dit kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ya makna niki lengan leq matan hadis, "Al muslimu idza su'ila fil qabri yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan, "Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Nah, niki ya maknana, Bapak Ibu. Hadis si ke-16 si berkaitan tentang ar-raja niki. Sehingga tiang pelungguh tetep berharap niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngendeng inayah tipaq Allah Ta'ala, ngendeng bantuan leq Allah Ta'ala. Semasih tiang pelungguh teicanin kenikmatan berupa idup niki, sehingga persembahkan si terbaik buat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman ajal niki menjemput tiang pelungguh. Qala rahimahullahu ta'ala, lanjut leq hadis si ke-17, Bapak Ibu. Wa an Anasin radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal. Hadis si ke-17 niki dateng dengan leq Anas radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal kafira idza amila hasanatan." Sesungguhnya orang-orang kafir itu apabila melakukan amal kebaikan, ut'ima biha tu'matan minad dunya, maka dia akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tu'mah. Tu'mah niki makanan, Bapak Ibu. Ndeqne tebales siq ganjaran pahala siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala amun dengan kafir si melakukan sopoq kebaikan niki. Nah, sengaq ie ndeqne ahlul khair, Bapak Ibu niki, ndeqne ahlul khair, ndeqne ahli dengan si gawe kebagusan niki. Maka tebeng ie keistimewaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunia niki dengan makanan dit kecukupan si berlimpah leq dunia niki. Wa ammal mu'minu, sedangkan tiang pelungguh si beriman niki, fa innallaha yudakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Sedangkan tiang pelungguh si beriman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah gen jariang ie sebagai simpanan niki. Niki yudakhiru niki sebagai simpanan, sebagai tabungan akhirat niki. Kebaikan-kebaikan si tiang pelungguh lakuang niki adalah tejariang ie sebagai simpanan jemaan leq akhirat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. En, Bapak Ibu niki, kebaikan si tiang pelungguh lakuang leq dunia niki, ndeqman mendapatkan balasan langsung terealisasi leq kehidupan si bilang jelo tiang pelungguh niki. Allah gen jariang ie mudakhir niki. Simpenan jarian tabungan akhirat niki kebaikan tiang pelungguh niki. Kemudian, wa yu'qibuhu rizqan fid dunya ala ta'atih. Dan Allah memberi niki terhadap dengan si beriman niki rizqan, sopoq pemberian niki, si ndeqn terkira rizki Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh niki. Fid dunya ala ta'atihi. Teicanin tiang pelungguh leq dunia niki berkat ketaatan tiang pelungguh. Nah, niki ye. Maka ketaatan-ketaatan niki si tiang pelungguh lakuang niki merupakan kebaikan si memang ie sebagai jalante untuk mendapatkan hasanat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carante untuk mendapatkan cintana Allah Subhanahu wa Ta'ala. caranta untuk mendapatkan surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq dengan siq mukmin maraq siq beruq niki, Bapak Ibu, ketika ndeqne terealisasi niki, ndeqman terealisasian niki, napi siq endengne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia niki, Allah gen miaqang ie jari tabungan akhirat niki. Nah, niki cara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan leq dunia niki pada masih tiang pelungguh teicanin karunia rizki siq sangat lueq, sehingga tiang pelungguh menjalani kehidupan berupa ketaatan niki dengan kenikmatan siq tiang pelungguh teicanin lebih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq dalem riwayat siq lain, Bapak Ibu, lengan leq hadis siq beruq niki, wa fi riwayatin, menurut sopoq riwayat niki, "Innallaha la yazlimu mu'minan hasanatan yu'ta biha fid dunya." Setetu-tetuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne gen menzalimi, Bapak Ibu, kebaikan sopoq dengan muslim niki, sedikit pun ndeq niki, dengan kebaikan siq lakuangne niki. Malah niki yu'ta biha fid dunya. Allah gen memberikan ie rezeki leq dunia niki. Kemudian, wa yajza biha fil akhirah. Dan Allah gen memberikan balesan niki, yajza niki, dengan kebaikan jemaqan leq akhirat niki. Wa ammal kafiru fayut'amu bihasanati ma amila biha lillah. Sedangkan dengan kafir, Bapak Ibu, maka gen teicanin yut'am niki, makanan niki teicanin siq Allah Ta'ala. Ndeqne berupa pahala atas amaliah siq gaweqne niki. Teicanin ie kenikmatan dunia siq paripurna siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq miaq ie semakin lale niki tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lueq harta benda siq teicanin ie. Maka fayut'amu bihasanatihi ma amila biha lillah. Akan diberi oleh Allah atas kebaikan siq gaweqne niki. Laguq leq dunia doang, Bapak Ibu. Amun leq akhirat jaq ie nihil niki. Ndeq naraq. Sebaliknya, tiang pelungguh siq beriman niki, dunia akhirat terpenuhi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta iza afdha ilal akhirah niki. Ketika memasuki siq aran negeri akhirat niki, lam yakun lahu hasanah. Maka dengan kafir niki ndeqne memiliki kebaikan sekeceq pun, Bapak Ibu. Sedikit pun tidak memiliki kebaikan. Nah, niki yujza biha, yang harus dibalas dengannya. Maka leq dunia teicanin maraq siq beruq niki adalah jari dengan isiq memiliki kemewahan. Laguq leq akhirat nihil niki. Lam yakun lahu hasanah. Ndeq naraq sedikit pun kebaikan siq gen teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga leq dalem hadis siq ke-17 niki, Bapak Ibu, hadis niki jelasan tentang bayanun li adlillah sebenarnya niki. Tentang keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala ma'a ibadihi, bersama hamba-hambana niki. Si kafir niki masih hamba Allah. Si muslim beriman niki masih adalah hamba Allah. Niki secara umum, Bapak Ibu. Hamba secara umum. Nah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan keadilanna tipaq para hamba-hambana dengan cara bi ayyuwafiyahum ujurahum niki, dengan menyempurnakan pahala-pahala atas amal soleh yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman niki, hattal kafaratal fajarah niki. Niki secara umum juluq makna leq hadis niki. Sampai dengan si kafir, dengan si ingkar niki secara durjana tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki Allah menunjukkan keadilannya ma'a ibadihi niki. Secara umum Allah menunjukkan keadilannya, baik terhadap si kafaratul fajarah ataupun terhadap kaum muslimin si memang wah benar-benar tertancap keimanan di dalam atina. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan keadilan bersama hambana dengan cara yuwaffiyahum ujurahum hattal kafaratal fajarah niki. Niki sampai-sampai dengan kafir, Bapak Ibu, Allah menunjukkan keadilan. Nah, niki adalah secara umum makna si terkandung di dalam hadis niki. Nah, sedangkan dengan kafir niki yujza ala amalihil hasan. Allah masih niki gen bales kebaikan siq gaweqne niki. Laguq fid dunia doang, Bapak Ibu. Niki leq dunia doang taoqn tebales niki, namun dengan kafir niki ataupun dengan siq ingkar-ingkar tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq siq beruq teicanin kemewahan, harta benda siq berlimpah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah yujza, merupakan balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya leq dunia doang. Kemudian, imma bi ziyadati malih, niki adalah yujza ala amalihil hasan niki. Kebagusan siq gaweqne umpama niki dengan siq kafir niki. Dengan cara Allah Subhanahu wa Ta'ala ziyadati malihi, ngeromboq harta bendane. Kemudian leq samping niki daf'i makruhin anhu. Ini niki ne tetolaqang bahaya masih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq para hamba-hambane niki. Kemudian leq akhirat, Bapak Ibu, wa laisa lahu fil akhirah min nasib. Sedangkan leq akhirat niki ndeqn mauq bagian sedikit pun niki. Sedikit pun bagian ndeq naraq gen peroleh leq akhirat niki. Hanya leq dunia doang, Bapak Ibu. Beda dengan tiang pelungguh siq beriman niki. Adalah dengan leq dunia sampai dengan akhirat tiang pelungguh mendapatkan hal niki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbena niki, li'annal kafira yahbitul ajra fil akhirah. Nah, karena dengan kafir niki ya batal niki. Batal niki amal-amal siq gaweqne niki. Sehingga ndeq naraq ne peroleh jemaq leq akhirat, hanya leq dunia doang tepican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedangkan dengan siq beriman, Bapak Ibu, fa innahu yujza alaihi fid dunya wal akhirah. Nah, niki yang merupakan syarah hadis, Bapak Ibu. Sehingga ndeqn sampai peleh niki site memaknai hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan leq hadis siq ke-17 niki, tiang pelungguh mendapatkan pelajaran niki, bahwa Allah menunjukkan keadilanne secara umum leq para hamba-hambane, baik siq mukmin ataupun siq kafir niki. Sedangkan mengenai amal siq berkaitan tentang akhirat, Bapak Ibu, tiang pelungguh lengan leq dunia sampai akhirat mendapatkan ie. Sebalikne, amun teingkar niki sebagai dengan kafir, Allah gen ngicanin hanya tambahan harta benda leq dunia. Kemudian ini masih dengan keadilan manik siq beruq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki menghindarkan tiang pelungguh lengan leq berbagai macam bencana. Niki siq kafarah-kafarah niki. Nah, niki ya makna hadis niki, Bapak Ibu. Qala rahimahullahu ta'ala, "Wa ammal mu'minu fa innallaha yudakhiruhu lahu hasanatihi fid dunya, wa yu'qibuhu rizqan fid dunya fi ta'atih." Nah, niki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala gen ngicanin tiang pelungguh rezeki leq dunia niki berkat ketaatan tiang pelungguh niki. Nah, sedangkan maraq siq beruq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne gen menzalimi, ndeqne gen menyia-nyiakan kebaikan dengan siq muslim niki sedikit pun dengan kebaikan yang dia lakukan niki. Sebalikne niki, dengan kafir niki, yut'imu bihasanati ma amila biha lillahi ta'ala fid dunya hatta iza afdha ilal akhirah. Nah, niki lam yakun lahu hasanah. Nah, niki sebagai penegas dengan di hadis niki. Lam yakun hasanatun yujza biha. Tidak memiliki sedikit pun kebaikan sebagai balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika orang-orang kafir niki araq jemaq leq akhirat niki, Bapak Ibu. Rawahu Muslimun, hadis niki teriwayatannya siq Imam Muslim. Niki ya kontek-kontek matan hadis, Bapak Ibu. Selanjutnya hadis ke-18 niki dateng lengan leq Jabir radhiyallahu an. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Masalus salawatil khamsi kamasali nahrin jarin ghamrin ala babi ahadikum, yagtasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat." Hadis ke-18 niki dateng lengan leq Jabir, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai ia. Rasulullah bersabda, "Masalus salawatil khamsi," perumpamaan sembahyang lima waktu niki, Bapak Ibu, kamasali nahrin, teibaratan ia maraq ntan sungai siq ngalir niki. Jarin ghamrin, Niki, siq mengalir deres, siq lueq aiqne niki. Mbe taoqne ngalir niki? Ala babi ahadikum. Di depan pintu salah seorang di antara kalian, yaghsilu minhu kulla yaumin khamsa marrat. Dia mandi dari sungai yang ngalir deras niki, yang airnya banyak niki, kulla yaum, setiap hari niki, khamsa marrat, lima kali. Niki menunjukkan bahwa sembahyang lima waktu niki, Bapak Ibu, siq wah teisbat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, leq waktune teperintah langsung Rasulullah nerimaq pelaksanaan sembahyang siq lima waktu niki awalne 50 niki. Ye ampoq Rasulullah Isra, Bapak Ibu, Mi'raj. Maraq siq sering tiang sampeang niki. Perjalanan Isra Mi'rajne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki adalah kehendak Allah niki. Karena Rasulullah niki adalah makhluk cahaya. Malaikat Jibril makhluk cahaya. Burak niki adalah makhluk cahaya. Jadi cahaya bedait bareng cahaya, Bapak Ibu, niki per detik dengan kecepatan 300 per detik niki kecepatan cahaya. Sehingga Rasulullah, in ukuran jasad kasarne Rasulullah, Bapak Ibu, dengan kecepatan niki lebur ie. Niki adalah kehendak Allah. Allah siq memperjalankan ie niki. Dit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai niki siq aran Sidratul Muntaha. Rasulullah hanya ialah makhluk Allah siq bau mampu niki, siq teizinan siq Allah Ta'ala siq bau mencapai sopoq ruang siq aran Sidratul Muntaha niki, ruang batas bagian atas siq araq leq permukaan niki, Bapak Ibu, permukaan bumi langit niki. Hanya sopoq-sopoqne makhluk siq bau niki tame leq Sidratil Muntaha niki adalah Rasulullah doang. Para nabi rasul lain selain Rasulullah niki ndeq naraq. Nah, niki merupakan sopoq keistimewaan siq araq leq diri Rasulullah sebagai makhluk siq tersebut dengan insan kamil, Bapak Ibu. Manusia super. Manusia siq memiliki kekuatan siq teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bau niki untuk tembus tipaq Sidratul Muntaha niki, ruang batas terakhir niki lengan ciptaan Allah siq araq leq bumi langit niki. Hanya Rasulullah sopoq-sopoqne makhluk siq bau niki mencapai tame niki siq aran Sidratul Muntaha. Maka leq waktune ninggal dunia Rasulullah, Bapak Ibu, niki sebutne masih Jannatul Ma'wa, Sidratul Muntaha niki. Sebutne siq Rasulullah. Niki adalah tempat-tempat siq memang mulia niki khusus untuk Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq tebeng nyerioqan Sidratul Muntaha niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena nikilah, Bapak Ibu, sembahyang siq teparduang tiang pelungguh lima waktu niki ampoq tehafizu ie, ampoq tepelihara waktu-waktune terutama niki. Niki siq lebih aula niki adalah tema'rifatul awqat leq waktu sembahyang niki. Tetaoq waktune. Sehingga mutlak niki leq dalem ilmu fikih, tiang pelungguh niki sebagai syarat sah lengan leq sembahyang niki adalah harus tema'rifatu awqatihi niki. Lebih-lebih niki, sembahyang siq paling tecintain siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan siq gaweq sembahyang leq awal waktu niki. Nuna azan, siq tesebut dengan waktu, apa aranne, fadilah niki. Ampoq tiang pelungguh bergegas tipaq masjid niki sebagai amal taat tiang pelungguh untuk sampai jemaq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ibadah solat niki. Sehingga teibaratan sembahyang niki, siq tiang pelungguh mandiq bilang jelo, Bapak Ibu, niki, ye ngalir leq julun lawang tiang pelungguh niki aiq lengan leq masalus salawatil khamsi niki. Siq ngalir deres aiqne tiang pelungguh mandiq lima kali sejelo niki. Tiang pelungguh gaweq sembahyang niki adalah lima kali sehari semalam niki. Niki adalah ya ibadah sepaling agung. Amun tebandingan dengan ibadahna para malaikat, Bapak Ibu. Amun malaikat araq siq sujud, sujud doang niki perintah siq Allah Ta'ala. Araq siq berzikir, zikir doang niki ibadahna para malaikat niki. Araq kadang siq negel langit sampai mangkin niki negel doang, niki ibadahna para malaikat niki. Laguq ketika ne teparduang sembahyang niki, Bapak Ibu, napi ibadah-ibadah siq lakuangna isiq para malaikat siq araq leq aras niki, kumpul ia leq syariat sembahyang siq terimana siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tiang pelungguh niki teibaratan bahwa sembahyang lima waktu niki maraq ibarat sopoq kokoq, Bapak Ibu. Siq ngalir aiqne deres bilang jelo niki leq julun lawang tiang pelungguh, lalu tiang pelungguh mandi kulla yaumin khamsa marrat, niki setiap jelo niki lima kali. Kan sendeqman tiang pelungguh melakukan ibadah solat niki tiang pelungguh wudu juluq, Bapak Ibu. Niki untuk menghilangkan segala macam kotoran, najis, siq nempel leq jasad tiang pelungguh ataupun leq pakaian tiang pelungguh, tiang pelungguh persiq ia. Niki cara tiang pelungguh juluq niki. Sendeqman tesampe niki tipaq ibadah sembahyang niki. Nikilah ia tegawe juluq wudu niki. Faghsilu wujuhakum niki siq merupakan anggota siq wajib. Sedangkan mesoq ime niki merupakan sunnah. Nemang aiq leq dalem biwih, kemudian nemang aiq leq dalem idung. Niki adalah sunnah-sunnah. Laguq ndaq sampe tetinggalang sunnah niki. Sengaq niki gawean siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setiap sunnah siq gawean siq Rasulullah, pegawean siq ndeqne tinggalan nikilah ia sunnah. Bapak Ibu, dendeq tebait niki siq wajibne doang, sunnahne pun masih ndaqne sampe ketinggalan. Nah, niki tiang pelungguh kulla yaum khamsa marrat niki, bilang jelo niki. Setiap araq waktu tiang pelungguh wudu. Napi lagi niki leq dalem wudu niki istilah istitol siq sering masih tiang sampeang niki. Istitol niki dua maknane kan, Bapak Ibu. Iniqne belo wuduqte, demene petoq dengan hadas kecil ataupun hadas besar niki, ampoq tiang pelungguh wudu malik. Niki carante memperpanjang wudu ndeqn petoq-petoq niki. Sehingga ketika tiang pelungguh tebait ajalne siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ite dalam keadaan suci niki. Nikilah, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Nah, niki ya leq dalem makna taharah niki. Nah, kemudian rawahu Muslimun, hadis niki adalah riwayatannya siq Imam Muslim. Jadi ya konteq Bapak Ibu niki matan hadis niki. Jadi mulai lengan leq masalus salatil khamsi kamasali nahrin jarin ghamrin ala babi ahadikum yaghsilu minhu kulla yaumin khamsa marrat. Napi maknana Bapak Ibu niki? Hadis siq ke-18 berkaitan tentang perumpamaan sembahyang niki. Maka leq dalem syarah hadis niki, as-salatu tukfiruz zunub. Sembahyang niki tejariang Bapak Ibu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari penghapus dosa. Sehingga ketika as-salatu ila salah niki, umpama beruq tiang pelungguh sembahyang magrib, mangkin jeda niki dengan pengajian. Ampun araq waktu isya Bapak Ibu. Niki adalah mukaffiratiz zunub. Sebagai penghapus dosa tiang pelungguh niki. Atas dosa-dosa siq gaweq te ngoneq ke jelo niki. Maka dengan cara nikilah Allah Subhanahu wa Ta'ala menghapus dosa-dosa tiang pelungguh, sehingga tiang pelungguh jadi dengan siq bersih. Nah, niki teibaratan ia syarah hadis niki, "As-salatu tukfiruz zunub kama yazhabul ma'ad danasa." Mbe maraq entan tiang pelungguh siq nyiram awak tubuh tiang pelungguh niki dengan aiq ampun telang daki-daki niki, Bapak Ibu. Kotoran-kotoran siq araq nempel leq awak niki, alal abdan niki, leq awak tiang pelungguh niki jadi bersih. Maka ketika tiang pelungguh terus niki melakukan solat, niki leq hadis liwat-liwat Bapak Ibu kan araq sopoq sahabat Nabi niki siq mele bareng Rasulullah leq dalem surga niki. Ngumben tan dikaji Rasulullah ampoq kaji bareng doang, bareng pelungguhde leq surge basen. Amun ngeno tulung aku basen Rasulullah. Napi basen Rasulullah? Alaika bisujud. Napi makna alaika bisujud? Lueq-lueq sembahyang. Kereng-kereng sembahyang niki ya maknane. Amun meq mele bareng aku, basen Rasulullah leq sahabat niki. Tokol leq surge bareng aku, alaika bisujud. Lueq-lueq sembahyang. Maka sembahyang Bapak Ibu niki, leq samping si fardu niki, si wajib niki sempurna tiang pelungguh gawe ie. Maka lueq niki peluang-peluang ibadah-ibadah sunnah niki siq gen ngeromboq niki fadilah lengan leq keutamaan sembahyang si wajib niki. Sehingga kama yuzhibul ma'u ad-danasa 'alal abdan. Mbe maraq entan tiang pelungguh telang niki daki-daki niki leq awak niki dengan sebab tiang pelungguh niki mandi niki. Maka ketika tiang pelungguh melakukan salat maghrib, kemudian nyambung ke salat isya, niki adalah mukaffirat, sebagai penghapus lengan leq dosa-dosa niki. Maka ketika sopoq hamba Allah siq dosane maraq gunung beleqne Bapak Ibu, maka ketika ne masih memiliki Allah siq gene sembah niki sebagai hakne sebagai hamba tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah at-ta'abbud melalui sembahyang siq bau niki, sembahyang niki tukfiruz zunub, Bapak Ibu. Kemudian, walakin yambagi alal musallin ayyabtaru. Amun cara lain yambagi niki sayugianya sintar tiang Bapak Ibu. Sebagusne niki. Sedapat mungkin leq tiang pelungguh niki sebagai dengan si masih eksis niki untuk ibadah sembahyang niki, alla yafturu. Niki tejariang ie Bapak Ibu, ampoq tiang pelungguh mendapatkan kesenangan sebenarne niki. Ketika tiang pelungguh cinta leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tiang pelungguh melaksanakan seluruh perintahne berupa sembahyang niki. Maka nikilah ie hakikat dengan leq takwa niki, imtisalul awamiri wajtinabun nawahi. Tiang pelungguh benar-benar melaksanakan perintah Allah. Tiang pelungguh gawe sembahyang niki lengkap dengan syarat rukunne, Bapak Ibu. Jadi ite ibadah niki adalah berdasarkan ilmu siq tiang pelungguh tuntut, siq berkaitan tentang ilmu-ilmu salat niki. Sehingga ndaq sampai niki di dalam pelaksanaan ibadah salat niki araq ndeqman lengkap syaratne, araq ndeqman sempurna rukun-rukunne, sehingga ampoq tiang pelungguh sempurnayan ie. Maka nikilah ie makna lengan leq kamasali nahrin jarin gamrin ala babi ahadikum yagsilu minhu kulla yaumin khamsa marrat niki. Kemudian leq samping niki, Bapak Ibu, sembahyang niki adalah fa inna hadzihil fadilah. Ia memiliki keutamaan si luar biasa. Keutamaan si sangat beleq niki, la yastahiqquha illa man shalla kama umira. Niki. Artinya si gen berhak niki mendapatkan fadilah lengan leq sembahyang si gaweqne niki adalah tentu niki illa man shalla. Hanya dengan si sembahyang doang, Bapak Ibu. Amun dengan si ndeqne sembahyang, ndeqne gen mendapatkan apa-apa lengan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Mbe maraq entan si umira niki, entan teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe entan tepelihara sembahyang niki? Fa aqama arkanuha. Ampoq tiang pelungguh diriang julu rukun-rukunne niki. Rukun-rukun sembahyang niki mulai lengan leq tiang pelungguh niki membaca Al-Fatihah. Niki ampoq tesempurnayang Fatihah niki, Bapak Ibu. Ampoq tepasih lidahta niki leq dalem tasi mengeluarkan makhraj huruf-huruf Fatihah niki. Ndaq sampai bareh ha jari he. Nah, niki si menyebabkan ie gen jari sede niki. Nah, niki la yastahiqquha illa man shalla kama umir. Dengan cara fa aqama arkanuha. Ampoq tediriang rukun-rukunne niki. Rukun si 13 niki. Ampoq tetemang dengan tumakninah niki sampai dengan 18 rukun niki. Maka tuma'ninah niki sangat penting, Bapak Ibu. Niki as-sukut bainal harakah. Ndot antara tebegerak niki. Artinya umpama leq waktu tiang pelungguh rukuk niki ampoq i'tidal, dendeq langsung sujud niki. Ampun ta araq niki tuma'ninah niki. Nah, niki sebagian para ulama-ulama fikih nemang ia jadi rukun niki. Kemudian di samping niki adalah wa atamma wajibatuha. Ampoq tesempurnayang niki kewajiban-kewajiban si araq niki leq dalem sembahyang niki. Kemudian di samping niki wa khasyu'a fiha. Ngumben tan tepiaq jadi dengan si khusyuk di dalam sembahyang niki. Ampoq te mendapatkan napi si tesabdayan, napi si tefirmanan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflahal mu'minun." Sungguh beruntung orang-orang yang beriman, alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Si khusyuk leq dalem sembahyangna, Bapak Ibu niki. Ngumbe caran te khusyuk? Nah, ia ampoq te belajar niki, memahami makna-makna rukun-rukun kauli si tiang pelungguh ucapan leq waktu tesembahyang niki. Umpama ketika tetakbiratul ihram niki kan kauli niki, Allahu Akbar. Niki ampun araq hadir Allah leq dalem atinte niki. Ndeq naraq Allah selain Allah niki. Hanya ialah Allah Al-Ma'bud si wajib tesembah niki. Tehadiran ia leq dalem atinte leq waktu tetakbiratul ihram. Niki temaknai, Bapak Ibu. Ketika tembaca ta'awuz niki sunnah masih niki. Ta'awuz niki membaca auzubillah seniman, bismillah seniman tembaca Al-Fatihah niki merupakan sunnah niki. Niki leq dalem syarah apa arana kitab-kitab fikih niki, marantan I'anatut Thalibin niki secara rinci niki. Rangkaian dengan rukun-rukun sembahyang niki kejelasan ia. Nah, oleh karena nikilah, Bapak Ibu, maka si mustahik niki gen mendapatkan fadilah dengan leq sembahyang si gawena secara fadilah maning si beruq dengan mendirikan arkan, menyempurnakan kewajiban-kewajiban, dit tiang pelungguh khusyuk dalam melaksanakan salat niki dengan cara tiang pelungguh memaknai rukun-rukun kauli si tiang pelungguh ucapkan niki. Sehingga nikilah ia zikir si paling beleq niki adalah sembahyang niki. Wala zikrullahi akbar. Sehingga leq waktu te takbiratul ihram, inget Allah sampai assalamualaikum warahmatullah niki kan ia akhir dengan leq sembahyang niki, salam dengan akhir Allah niki. Ite mulai dengan leq Allah, ampun berakhir Allah, Bapak Ibu. Sehingga leq waktu te si sembahyang niki, ndeq naraq terpikir malik dunia niki. Nah, oleh karena nikilah ia ampoq te tesebutan maraq si beruq hazil fadilah la yastahiquha. Fadilah niki, keutamaan niki, ndeq ne gen teraih ia kecuali dengan si berhak meraihna. Sai niki? Illa man shalla bi khusyuk. Kecuali dengan sembahyang, si melakukan sembahyang niki dengan cara si khusyuk, dit mendirikan rukun-rukunna, menyempurnakan kewajiban-kewajibanna. Nah, niki ia makna si terkandung, Bapak Ibu, niki leq dalem hadis si ke-18 niki si berkaitan tentang perumpamaan sembahyang lima waktu niki. Tegambaran ia siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq entan sungai si ngalir, si araq leq julun lawang tiang pelungguh, si tiang pelungguh kawih ia kedu ia mandi bilang jelo niki selama apa arana lima kali leq dalem sehari semalam niki. Maraq nikilah ia, Bapak Ibu. Telu hadis niki cukup memberikan pelajaran si sangat lueq tipaq tiang pelungguh. Mulai dengan hadis ke-16 beruq niki berkaitan tentang apa arana perpindahanna tiang pelungguh dengan leq alam dunia menuju alam kubur niki pasti tepastiang tiang pelungguh niki gen teketuan siq dua malaikat si aran Mungkar Nakir niki. Tentu tiang pelungguh memberikan jawaban atas pertanyaan si tesampeang beruq leq awal niki dengan lisanin fasihin wa i'tiqadin sahih, yaitu dengan lidah si fasih, keyakinan si kukuh. Maka ketika tiang pelungguh apa arana sebagai dengan beriman, Allah mengukuhkan dengan firman-Nya, "Yusabbitullahu alladhina amanu bil qauli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Maraq nika masih leq hadis si kebalu niki, Bapak Ibu, bau tesimpulang ia bahwa setiap amal si lakuangna niki si hamba Allah niki pasti gen mendapatkan balasan niki. In dengan kafir niki tentu mendapatkan balasan hanya leq dunia doang. Sedangkan leq akhirat niki nihil. Niki ndeq naraq tebales siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, amun tiang pelungguh siq beriman niki, dunia akhirat niki mendapatkan balasan dengan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin jamaah pengajian rahimakumullah, nikilah julu siq bau tiang sampeang leq dalem kesempatan niki. Atas perhatian tiang pelungguh tesampeang terima kasih banyak. Atas kekurangan dalam tutur katan tiang kesempatan niki, tunas maaf sebeleq-beleqne. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.